Kesekali tu cherita kitai panjai. Enti enda salah silap-silap aku lagi ngerampit sejam tu lagi au. Emm tiga bujang berani enggau bungsu remaung. Au nya nama tajuk cherita tu dikarang madi kitai ke benama Tading au lalu dikongsi ke enggau aku. Aku enggai jauh ngelimpang lalu ngepun ka kitai jerita tu laban jerita tu panjai lagi. Au aram aku mai kitai mending ka jerita tu. Aaa malam nya sepengudah makai malam bat apat enggau ading bisi ati deka nurun begiga ka ai kin. Engka ke bisi ikan lelabi kura kini apan nama semua ne tadi tu ai. Apat. Pia ku Bat. Ka di enggau kami duai pagila. Pia tanya Bat ngagai apat wai. Neh enggau kini nya pama pejalai nya manah nadai ku tungai enggau deh. Pia ku apat wai. Aku bisi temu ku siti sungai tadi sepengudah aku bejalai ati diri begiga ke bala jelu la kampung puang din ne. Pengelama aku nitih ke pemanjai sungai ne tadi dia aku meda sungai nya teputus. Pelaba aku ngam amai nya enti kati nama nya tikau kitai ngena tubai ba sungai nya ila pia ku bat wai. Au meh pegila aku enggau seduai pia ku saut apat wai. Bah ti pia aram tumu kitai tinduk sehari tu pegila tumu kitai nurun kira pukul empat pagi ke nya kitai berangkat ami tumu nurun tumu kitai pulai. Pia ku ading mega wai bejaku barang iya aku tu pemai aja anang aja enda madah agi sida indai ida apai pemindah kitai pegila ngai sida enda nemu kini kitai tumu pagi raya nya deh. Pia ku apat wai aaa nama deh sida perlu tinduk au bela mulai kediri ngagai bilik diri empu. Nyadi bat seduai ading tu diri madi. Au, pia mega apat lalu tama ke bilik sida yakin. Emm kira ke nyau dini hari dalam au sida sebut udah tinduk. Maya nya bat apat enggau ading tadi wai bela sama bisi kenyap bemimpi bai tiga iku indu dara. Au bajik tubuh ga manah tinggi bulu mata manah wai ngena ngepan keti iban dipeda sida tiga dalam mimpi ne tadi tu ai. Dalam mimpi nya sida tiga tak jadi enggau indu tiga iku nya lalu sida sida tiga mega bisi tepeda ke remaung benung nunga sida tiga ke benung jadi duduk atas tawak enta riba ruai nya. Baka nya ke mimpi sida tiga tadi dia meh sida tiga lalu serentak dani nya. Jam udah sigi nunjuk ke nyu pukul tiga 30 pagi enggau tiga setengah duai. Seduai menyadi lalu beguai-guai angkat ari peninduk lalu panduk ke utai besedia ke utai apan nama semua. Bat manuk lauk mungkus asi pia mega ading besimpan ke perengka kena sida begiga ke ikan. Bala ngema ke diri empu nya raga tadi duai. Enda lama udah nya apat pan lalu datai au ngetuk pintu sida iya nanya seduai da dani ke enda nya. Apat ke dikumbai bat enggau ading bedau dani tinduk tadi nyu dulu besedia garis seduai iya. Uhh anang guai kitai mupuk pia ku apat wai. Aku bisi ngelebih ke utai panduk tadi kitai ngintu diri dulu laban pejalai kitai tu jauh lagi. Udah kitai ngintu diri dulu lagi baru kitai mupuk. Pia ku apat wai. Ninga pia sida tiga perlu sama ngintu diri pagi nya ba bilik apat enggau ading nya wai. Bat pen nadai mayuh jaku nitih ka aja benung makai sida iya tiga bela betusi ke mimpi pangan diri tekenyit wai meda mimpi enta sebaka au. Sebaka munyi mimpi tusi ke siku baka nya tusi siku baka nya mimpi tadi tu ai. Beperening pangan diri sida tadi berasai nyelai tang nadai ko enggau laban ke sigi nyudah gagit ati deka nurun ke tanah ngiga ari menya ngiga ikan tadi. Nadai meh peduli ke mimpi nya tadi tu ai. Eh nadai nya ngawa deh engka te bisi utai ke manah lagi kini temu kitai din anang ke nya ngayu kitai tiga jadi nya. Pia ku apat weh madah ne tadi. Aaa tembu makai sida tiga pan lalu mupuk bejalai kampung puang kin. Sebedau nya tadi bisi sida nya tiga madah agi apai enggau indai sida tiga kini penunga sida tiga deh wai ngai ke orang ngiga sida iya lagi deh. Orang tuai nadai meh jaku wai laban sida nyudah besai raya nyudah bujang raya deh. Sida tiga ke bejalai tadi nang sigi bisi mai senapang au bat bat enggau apat enggau ading mai senapang siti lalu bat mega mai senapang tadi. Kira kena bejaga meh nya tadi tu ai. Nyu bisi sejam sida iya bejalai dia sida tiga perlu datai ga ba sungai ke dipadah ke bat malam tadi nya. Manah amai wai sungai nya wai amai putus ah. Putus dujung din peda sida iya tiga. Enda entu pemesai kira ke bisi sema ku jaku. Kira ke sekali enu perau kitai mutar meh nya tadi pemanjai pemesai sungai nya tu ai. Aaa nama deh nadai jugau-jugau tubai palu dambi ari raga lalu tenchang ba dia udah nya tadi tubai ne tadi pan lalu tikau ke sida. Udah nya tadi tubai ne perlu tikau ke dalam ai kiau nyi. Enda lama udah nya bala ikan nyu abih jayar jayar entanyar kiba entanyar kanan bisi mekeda ne tadi nya abih melepu bala ikan tadi wai sida tiga lalu nurun ke ai. Mai raga bela ngumpul eh ni ikan ke besai besai nya da ami sida tiga tadi ikan ke mit enda da ami macam nya dia tadi wai ikan nya tadi uhh pengudah ke bulih ikan tadi raga penuh pan nama semua sida tiga lalu bebai pulai ngai ngerindang diri ko jaku laban pejalai jauh da wai aram umbas nya kitai tiga mayuh enda nyu penuh raga kitai tiga tu mupuk kitai mulai kediri. Pia ku ading weh. Bat enggau apat narai meh jaku mina ngau ka aja. Aaa nama deh sida tiga perlu mulai kediri nengah jalai sida tiga ke mansang nya tadi tu ai. Bejalai sida tiga nengah sungai ne tadi tu ai dia enda mukai mukai sida tiga tadi benung deka niki ari tebing nya au ari endur sida nurun tadi tu ai. Tepeda ke mua tanjung nyin bisi meda indu ti iku benung mandi. Berunsut tubuh berunsai-unsai ngena ai wai. Nyadi dipeda sida tiga bisi siku indu tadi duduk ba tisi pendai dia merati ke dua iku indu ke benung mandi bemain berunsai-unsai pangan diri ne tadi tu ai. Dia siku indu ke duduk pendai ba tisi pendai tepeda ke sida tiga lalu kangau ke indu nya sida tiga tadi. Pia mega indu dua iku ba sungai tadi perlu ngenung ka. Nama deh mansang meh sida tiga nya tadi laban kindu nya ngangau ke sida tiga tu ai. Udah datai ba pendai udah datai ba endur sida ke mandi ne tadi dia sida tiga tekenyit au tebamba laban indu ti iku ke mandi daripada sida tiga ne tadi iya nya indu ke enggau sida kawin dalam mimpi ne tadi nya ngelala sida iya mung indu ne tadi tu ai. Dia siku indu ke duduk ba tisi pendai tadi palu bejaku uhh ngarai te danti agi tuasai ka aku aram pulai kitai lama udah kami tiga nganti kita tiga nya berikan tadi pia ku indu nya meh madah sida tiga. Nama deh ading lalu merani kediri au nanya anang guai. Anang guai ba bai anang guai ba bai pulai iya. Iya sapa kita tiga tu deh. Ari ni penatai kita tiga tu deh. Pia ku tanya ading wai. Dia meh siku indu lalu nyaut uhh nyadi aku tu bini wat ading sena. Ingat deh. Pia ku saut indu nya weh. Sida tiga agi bengap-bengap meda pia sena lalu bejaku baru. Nya dua iku bakih aku nya siku nyin bini di wat bat benama Riti. Nyadi siku da agi siku tu au bini di wat apat benama Niri. Apai ngasuh kitai tiga pulai laban lama amai ngiga lauk ba tanah tadi. Nyadi kami tiga tu dasuh apai ngipa kita ditu mai kita nya pulai. Pia ku senawai madah ngi sida tiga ding ngebat enggau apat narai bejaku uhh ding ngebat enggau apat enda nemu ke bejaku ai mulut tekanchin. Nyu bengap bengap sida iya tiga ninga nyetap bini sida iya tiga nya. Uhh sida tiga nya baka ku beli wai. Sida tiga perlu nitih ke indu nya ga dibai ti iku indu nya pulai. Pulai ngagi rumah sida iya tiga tadi. Nama deh betawing meh sida enam tadi. Lalu. Betawing enggau tawing pangan diri menya tadi wai bejalai tunda udi nuju ke dini endur rumah menua ke dibai ti ku indu ne tadi. Sida ke bejalai ne tadi wai nya mapat bat nguading wai meda ba kampung puang meda ba kampung ke pansa pansa sida ne tadi wai nyelai amai wai. Au bala jelu bala burung jinak amai ni ke babi rusa pelanduk kijang apan nama semua ular nyemayar ne tadi wai. Bejalai. Au. Jinak magang pansa tegu ti nadai nganu wai. Lama agi tawas agi lama agi tawas agi menua nya dia nyu nadai kayu agi tu wai mina rumput aja. Baka kitai ke meda padang main bol nya tu wai. Emm enda berasai sida iya enam lalu datai ba siti rumah panjai. Datai ba rumah panjai nya. Dia sida iya palu dilalu ke siku petuai. Nyadi petuai nya peda sida besai weh. Rengkal tubuh petuai nya. Iya ga bengepan Iban tubuh ga tinggi sereta besai tegap. Bisi betangkin kilang meh dipeda sida tiga tadi duai dia petuai nya palu bejaku. Apuh dah pulai kita tiga igat. Aram meh tu tama ke bilik kitu bendar aku nganti kita tiga nya tadi. Pia ke petuai nya wai bejaku madah ngagai sida iya tiga. Nama deh sida tiga lalu dibai bala bini niki ke rumah ke tadi datai datai di ruai deh dia sida tiga meda rumah panjai nya wai panjai amai ke ujung kin nadai peda deh orang setak din tadi empa pemanjai iya. Enda nemu ni berapa pintu enda sida nya dia tadi. Palik kulu manjai nya palik kili manjai nya ke nya tadi tu ai. Em sida tiga perlu dibai bini sida tiga tadi tama ke bilik kin datai da bilik dia sida tiga meda bilik au penuh enggau macam perengka keresa kitai Iban tawak bebendai tajau menyedia tadi duai baku apan nama semua. Sumpit au bisi menya tadi terabai bisi ilang bisi nyabur bisi eh ngalah sebut dia magang magang semua utai tadi tu ai. Aaa nya meh raga ke dema sida tiga tadi penelu engkah ke bini sida iya ba tisi din au lalu bai ke dapur kin din bala ulun ngintu iya. Sida tiga perlu dasuh duduk ba bilik besai dia au dibai petuai tadi. Nyadi bini sida tiga. Laban ke meda sida nya basah tadi wai lalu ngambi gari tanchut apa nama semua sirat kena deh betukar tadi tu wai. Nyadi sirat tadi ke dibai sena tadi wai ungkup sida tiga dibalut tauka di dibungkus dibalut ngena pua kumbu au baju burung ngepan Iban menya tadi nya bisi deh magang magang nya asuh dikena sena sida tiga tadi tu wai. Nadai meh jaku sida tiga palu begari penama semua. Ngam enggau utai nya tadi kena seria duai tak chun chun tadi deh. Udah nya tadi sida tiga perlu duduk baru ga ba nunga petoi ba bilik besai nya tadi. Nyadi igat ading bat nguapat aku tu bisi tikat kerandau enggau kita. Pia ke petuai nya wang. Sida tiga nadai munyi mina merening mua petuai nya aja. Uhh nyadi aku tu kangau ku orang Bunsu Remaung Lubang au indu tegi ku peda kita tadi nya anak aku nya. Nyadi anak aku nya udah jadi enggau kita tiga kemari dalam mimpi kita tiga. Aku mega udah besetuju deka ngambi kita tiga ke menantu aku. Laban aku nemu kita tiga tu bisi narit pengering sereta dikarap ka aku. Kita tiga tu mega ukai orang sengapa enti kita tiga ka nemu kita tiga tu peturun Panglima Rimau enggau Panglima Lang. Aku nemu kita tiga bisi pengering tang kita tiga enda nemu diri empu tu tadi peturun Lang enggau peturun Rimau. Engka apai kita nadai madah kita deh. Nyadi apai di apat enggau ading enggau apai di bat iya nya bakih udu enggau aku au. Nyadi kami tu sigi aaa sama segulai au. Ari mit nyentuk ke tuai kami tu begulai. Nyu pengujung ke seduai nyelesi bebadi au aku sigi udah bejanji enggau seduai iya. Enti kita tiga udah besai, aku deka nyabung anak aku atau enda jadi enggau kita tiga. Nya meh kita tiga tadi ulih rembus agi menua kami kitu laban kita tiga udah dipilih aku. Ti orang bukai orang ngapa orang saja enda tepeda ke menua kami tu tang ti kita tiga ka nemu menua kami tu sepiak menua kita aja tang kita enda ulih meda ngena mata kita. Mina orang ke dipilih kami aja ulih meda menua kami. Taja pia aku ngangau ke kita tiga kitu laban Dunya kami tu deka dikayau sida empari mata tunggal. Nyadi sida tu deka ngambi menua tu ari kami. Nya alai sepengudah Pengelima Rimau enggau Pengelima Lang udah nadai ba dunya tu, dia menua kami tu bala amai kachau. Au. Berapa kali menua kami tu udah udah deka diserang munsuh tang enda ulih belama laban kami agi ulih ngetanka menua kami. Tang ke sekali tu kayau empari mata tunggal tu tadi bisi berisi mimit orang nadai enda besebut ke enti empari mata tunggal tu nurun ngayau nyerang balat amat. Empa iya nya, nya maku tu tadi nangi ke menua kami tu sigi enda ulih tan kami. Nya maku tu berumban ngangau kita tiga kitu. Laban deka minta tulung minta pandung kita tiga minta sukung kita tiga ambi ke bisi enggau ngetan ke menua kami tu. Nya meh lebuh maya kita tiga niki ngi rumah kami tu tadi meda ruai kami puang nadai orang setak nyin setak tu laban nama laban bela Benung kiruh nyediaka perengka tengkira kena sida iya ngayau pegila. Kita tiga lalu deka dibai kami ngayau mega pegila enggau kami. Pia ko Bunsur Maung Lubang wai madah ngagi sida tiga nerang kereti tadi tu wai. Dinga munyi nya dia ading perlu bejaku. Au tuai. Nadai nya salah deh enti kita minta tulung kami sebuat. Enti kita minta bantu kami sebuat aruh iya ga. Laban menua kita benung kachau diatu. Tang kani ke deh kami tiga tu ukai nya nemu utai ukai nya bisi pengering pengebal apa nama semua. Iya kami tiga tu bedau bisi dengah bedau bisi rita. Baka ni ke nuan nemu milih kami pia ku ading wai. Udah nya tadi au. Busu remaung tunggal perlu nyaut iya. Emm enda igat. Munyi ku aku tadi aku enda milih orang sengapa. Kita tiga tu tadi sigi dipilih aku laban darah kita tiga tu tadi bisi darah Panglima Lang bisi darah Panglima Rimau. Nyadi pegi malam tu. Aku udah berandau enggau niang apai seduai. Aku udah berandau enggau niang apai kita. Semua penemu, pengebal, pengering, pengaruh ke bisi diibun apai kita suba agi idup deka diturunka magang-magang ngagai tubuh kita tiga malam tu legi. Ngadang kita tiga malam tu legi enti tinduk bisi enda jenak iya meh nya. Pia ko Busu Remaung Tunggal weh. Sida tiga nadai munyi bela bengap-bengap au ninga utai nya tadi. Enda ke sida iya berani nanya mayuh jaku deh weh. Em nama deh udah nya tadi Busu Remaung Tunggal palu mai sida iya tiga niki ke sadau kin laban ba sadau din bisi siti bilik dia magang-magang iya keti nama nya engkah pengaruh perengka kena ngayau deh weh. Datai ba sadau din. Dia Bungsu Remaung Lubang Palu madah. Tu ilang digaga kami tiga apai kita dulu kelia. Nyadi ilang tu ukai ilang sengapa. Ilang tu mega digaga lalu disepuh ke dalam dulang ti udah dichampur enggau darah Panglima Rimau, Panglima Lang enggau darah aku empu. Nyadi ilang tu sigi digaga ungkup nuan Igat Ading. Pia ku iya wai. Lalu suak agi igat ading. Ading perlu nyambut ilang nya tadi. Pia mega igat bat. Tu sabit mata sapit digaga ari mas digaga ari besi mas kuning. Lalu disepuh mega agi ai darah bechampur kami tiga nya tadi. Nyadi tu igat apat nuan deka diungkup ke siti tumbak mata mas. Nyadi tumbak tu diulih apai nuan Pengelima Lang ngayau ngagi menua tasik Naga Mirah kin. Lalu tumbak tu. Diulih iya lalu diungkupka iya ngagi nuan igat apat. Nyadi enti kita tiga igat ngayau ngena perengka tu pegila, kita tiga sigi kering sereta kebal lebuh bekayau betachah enggau bala munsuh. Pia ko Penglima Remaung nya wai tadi. Ninga munyi nya ading ngebat apat gaga meh ati wai laban udah bisi perengka ke dikena sida iya tiga ngayau pegila tambah agi perengka nya nang sigi ungkup sida iya digaga apai sida iya ke sida. Oh nama deh ngira ba sadau deh wai antu pala wai penuh sadau nya bunsur maung lubang nya ngitang nya tadi tu wai. Udah nya tadi bunsur maung lubang perlu mai sida tiga nurun ke baruh bilik besai ke baru lalu duduk dia tadi. Ba bilik besai nya iya lalu mantai ke lupung iya au bunsur maung lubang lalu mantai ke pengaruh iya mega lalu diunsut ngagai tubuh sida tiga. Sida tiga sigi nadai memunyi nitih nama ti ke dasuh nama ti digaga bunsu maong bunsu maong lubang tadi wai. uhh Pengudah tembu tadi sida iya tiga pan asuh bunsu maong lubang tama ka bilik diri empu au tinduk tumu belelak tumu laban pegila bisi pengawa besai deka dikereja sida iya. Iya nya nyedia kediri ari serang munsuh au. Nama deh tama ke bilik diri empu mesti ira tiga teleba ku deh bisi bini deh wai. Enda berasai hari panyu pagi bunsu remaung lubang sigi narai tinduk semalam malam nya laban ke bejaga ke menua nya dia deh ngaih ke serang munsuh laban iya ke ketuai rumah sida iya dia deh wai. Ading bat enggau apat mega dani pagi nya degerak bini sida iya tiga. Bunsu Mawang Lubang mega ngerak sera serumah panjai nya ke tinduk sama beruai dia lalu dasuh besedia magang laban nganti munsuh deka datai enda nemu nya pagi tengah hari tauka lemai. Au nama agi deh semua sida tadi pun lalu besedia besikap magang ngena ngepan ngena perengka kena kayau semua nya udah disediaka magang-magang angkat masuk ka aja tadi tu ai. Lalu pia mega apat bat enggau ading tadi nyingkau utai ke diberi bunsu remaung lubang tadi au ke beri ungkup sida tiga ke digaga niang apai sida suba bai pansut keruai kin laban orang nyudah betengah laman di mengah magang tu ai. Ooh nama deh semua semua sida ke baju bujang ke laki laki ne tadi wai udah begelumu betengah laman bungsu maong lubang nya magang tu wai. Meda bala udah dia magang iya perlu meri jaku peransang nuju sida serumah lalu bejanji deka mumpung semua pala munsuh nya legi ambi ke munsuh enda ulih ngalah ke menua sida iya. Peka nya ke nya tadi au nama deh chapuh aja betengah laman tadi wai laban ati nyu gagit nyu gidan tu wai pengudah ninga jaku peransang bunsur mung lubang nya tadi. Benung sida ke betengah laman tadi tu wai au nganti munsuh ke datai laban udah bisi dinga dinga munyi nyawa munsuh ari seberai nyin tu wai. Dia remaung lubang pan lalu ngangau ke dua iku kaban iya. Baka ke dajih, dua iku orang ari langit nyin terengkah betengah laman sida iya dia wai. Au terjun ari langit nyin. Nemu kita sapa nya wai? Siku iya nya Panglima Ribut lalu siku mega Panglima Guntur. Duai ne tadi nang sigi aaa bakih bunsu remaung lubang. Au nulung sida nulung sama enggau ngetan ke menua nya laban munsuh nyuka semak nyerang menua sida iya. Ooh seduai ne tadi lalu tepeda ke tiga iku au anak Panglima Rimau enggau Panglima Lang ooh tau nibuh irau kitai tunggal tu bisi tiga iku bujang berani nulung kitai lagi. Sida tiga tu orang kering orang tau kayau tu sigi purih orang raja berani tu. Laban utai ke dipegai sida tiga nya ukai utai sengapa nya. Ni nyulih ni nyulih alah ke munsuh lagi. Pia ko Pengelima Guntur bejaku wai. Sida tiga tuchum aja mening Pengelima Guntur tadi tu wai. Kira kena lama dah nya sida perlu ninga munyi auh bala munsuh wai datai kia. uhh Peda tu wai mayuh amai munsuh nyau lenat kayu seberai nyin laban ke nurun bukit ne. Nurun bukit Alu menua seraya baka nya tadi au. Chelum aja laban pala munsuh tadi tu ai nama deh sida parlu nyedia diri empu. Emm munsuh semak semak sida pan lalu mansang ka belaban enggau munsuh nya dia. Kena ambis sida mansang bisi dua barisan ari belakang tinggal ngaika munsuh ulih lepas agi rumah kiya lagi nya ke dijaga seraya. Nyadi orang ke bukai ke mua nyin sigi udah betachah aja nyadin tadi. Nama agi deh, menua maya nya terang laban panchar mata panas pan lalu bebali nyadi petang digaga Penglima Guntur enggau Penglima Ribut entari duai ngambi ke mata munsuh lagi pedih deka ngayau seria meda seria duai. Betachah menya dia tadi wai pantap menya dia tadi betembung menya dia tadi duai munsuh mayuh. Nalah sebut nalah tanya agi wai chukup mayuh munsuh tadi ading bat enggau apat wai au miau pemiau utai ke ba jari san tadi tu wai ilang tadi sabit mata sapit tadi tumbak tadi tu wai sekali miau enggau ading ilang tadi tu wai dua pala putus sema ku jaku au panglima guntur panglima ribut nadai ngetu ngetu nya tadi wai. Pancar kiba enggau guntur ne tadi meletup gedin terebai bala munsuh kin. Panglima ribut ju kanan tekesai ga orang kanan kin tadi wai. Nyadi busur mawang lubang ni boh tanya deh din iya tadi merejuk lalu terengkah betengah-tengah bala munsuh din ke kena jugau agi wai. Ngansah pengering iya tadi tu wai nadai nakal bala munsuh ni terebai terebai baka ke dayun laban iya tadi. Iya ke putus pala iya ke mati enda nanya ke wai. Sigi dia magang-magang tadi tu. Peda enda lama nya mua setak ili din wai bepeling aja au ribut biau balai tadi. Kati nama nya bala munsuh tadi wai nyu abih kena tarit ari biau balai tadi wai. Peda enda lama nya nyi Panglima Guntur ukai ka jugau Lalu dentung iya ngena kilat nya tadi mati magang-magang nya dia tadi. Perchi aja kilat ari langit datai laban nyambar keti nya beliung ke bisi mai bala munsuh ne tadi tu ai. Bat apat enggau ading enda berasai enda nemu enda nemu pencha kuntau nyu nemu sehari nya wai. Enda kering enda kebal nyu kering nyu kebal sehari nya wai. Berasai endar sida iya pagi nya wai tekering mamai iya. Au tang nadai ulih dalah ku orang tang nadai ulih dalah ke munsuh sida tiga ne tadi. Ngetu betembung sida tiga munsuh nya sigi putus aja pala ne tadi. Nyadi sida iya serumah nadai telih siku lalu bedau bisi mati laban nama laban sida serumah tadi sebedau uhh pagi nya sigi udah diunsut bunsur maong lubang ngena pengaruh kebal iya magang-magang. Au ke nya enta ari nya meh ida tadi enda mati enda raya mati enda lelak meh nya tadi tu ai. Nyadi bala munsuh ke mayuh agi mati nya tadi mayuh ti sema ku jaku dua kali rumah panjai sida nya munsuh nya datai kiya tadi tu ai. Laban orang nemu rumah panjai sida munsuh maong lubang tu panjai nya meh orang mai mayuh sekali nyerang kiya baka nya ke nya tadi. Tang sida ina nemu sapa ke datai nulung sida rumah panjai nya. Aaa nama deh meda munsuh mayuh semayuh mati semati surut sesurut dia deh raja besai bala munsuh tadi penalu ngayan kediri ne ari tugong sida nya tadi iya nya empari mata tunggal mantai kediri lalu mai dua iku agi menyadi duai iya lalu mai dua iku agi menyadi iya ke benama Lenjur seduai Sagai. Nyadi pari mata tunggal ngasuh semua bala iya surut pia mega bunsur mawang lubang ngasuh semua bala iya surut. Au dia pari mata tunggal perlu bejaku iya deka enchabar sida iya serumah dia sapa ke kering au ke pemadu iya kering laban deka dibai iya betempuh belaban enggau iya enggau ba madi riku nya ba tengah-tengah dia nibuh tulung orang bukai. Pia ku nya tadi duai. Ang ninga pia sida empari mata tunggal tadi lalu mansang ga ke mua ke iya. Nyadi bungsu remaung lubang lalu madah igat ading bat apat kita tiga meh mansang kin. Nyadi. Tu mereti jaku aku malam tadi. Kita tiga aja ulih ngalahka sida iya tiga laban sida iya tiga diri menyadi nya pama amai nya. Ukai ukai ulih dalah-dalah ngapa nya lagi enti ukai orang uhh sigi purih iya pengelima rimau enggau pengelima lang. Enti orang bukai danjung ku legi sigi nganyu baung empa jani ke legi nyadi kita tiga tu sigi dikarap ku amai. Pia ku Bunsu Remaung Lubang wai. Aaa ninga nya tadi ading perlu bejaku. Au tuai. Legi meh kami belaban sida tiga. Tang nama nama pun utai nyadi ba kami legi enti kami deka alah tumbang pelanting penema semua kita anang nulung. Awak ka aja. Tu meh maya kami nguji ka pengering kami belaban enggau munsuh. Pia ko ading wai ninga pia tadi au pengelima ribut pengelima nyitar tuchum gaga ninga jaku ading tadi laban bisi pemeransang ati dalam laban bisi pemeransang dalam ati iya duai nya baru anak laki pia ku ati duai iya tadi. Bala bukai nyaut au magang au nadai mayuh kati nya nadai mayuh nadai mayuh bantah. Bala bukai ke nyadi bala bukai ne tadi pan nemu mega laban sida tiga nya sigi dipilih Bungsu Remaung Lubang tu ai. Aaa sida tiga perlu mansang ke mua kin. Datai din dia meh empari mata tunggal lalu ketawa. Ketawa rakah rakah tadi. Ndai tu orang ke dasuh kita ngelaban kami pia. Cheh enti pia legi meh. Aku ngantung pala kita tiga nembiak nya legi. Alu bedau peluh ku legi udah kita nya legi laban kami tiga tu. Pia ku empari mata tunggal alu ai. Au bejaku ngelanyai ke sida tiga laban meda sida tiga nyebiak amai tu ai. Aaa ding perlu bejaku. Anang guai unggal. Anang guai pumpu pumpung pangan diri. Alu bedau temu tu. Pala sapa ke dulu agi terebai ari tubuh iya legi. Pia ku saut ading wai nyindir bari mata tunggal lalu tuchum. Nama agi deh sida tiga palu betachah. Bala ari sepiak munsuh, bala ari sepiak sida bunsu remaung tunggal nadai berani au nyerara ke nya. Balat wai. Au. Apat ngelaban lenjur, bat ngelaban sagai, pia mega ading ngelaban pari laban ading tu ketuai agi ne. Ading ngelaban pari mata tunggal laban ading tu ketuai ke seraya ne. Au ni ke tepelanting, ni ke teterap, ni ke tumpu, ni ke bukut, ni ke pantap menya tadi dia magang-magang wai. Munyi ilang anang nanya ke agi. Pereti aja utai nyedia laban keti menya bekau ilang tadi. Kering wai ukai enda bula bula kering sida tiga pat bat enggau ading. Pia mega sagai lenjur enggau empari mata tunggal kering ga tadi. Meda sida tiga nya pedih amat deka dalah ke dia empari mata tunggal belabuh tusah ati wai. Au orang ke telaban ne ading tadi ukai baka nembiak ke ngelama tu dipeda iya nyu baka ke ngelaban orang tuai raja berani tadi wai. Lanchat endar ke nya nyilat pantap iya tadi. Enda iya nemu tadi tubuh sida tiga nya udah dipasuk ke apai sida iya empu semua penemu ke dipelajar diulih apai sida iya sekumbang apai sida tiga idup suba. Nyadi enda berasai. Penemu ne tadi nyu pansut lebuh maya sida tiga ke belaban enggau munsuh ke nya nya tadi. Aaa nama deh apat ke benung ngelaban lenjur ne tadi tulih kakal au laban sida ke bentara ke sungai duai dia mapat tu tadi duai lalu mai munsuh nya dia mapat tadi wai lalu mai lenjur au belaban kai kin. Au laban laban iya nemu ba ai ti legi nyamai iya ngalahka munsuh laban nya ga kati nya pengelemi munsuh nya tadi pia ku runding iya tadi. Aaa ading ading ngubat tadi pun sama mega mai seduai munsuh nya laban kai kin. Nya meh bala ke meda sida tadi wai bala munsuh ari seberai nyin bala bunsu layang lubang ari seberai tu meda sida tiga betachah ba ai nyedia tadi. Nyu. Begelemang aja ai wai. Busung usai ti nyedia tari ma kirai tiga. Aaa nama deh lama agi lemi agi tulang lenjur wai pengudah lama belaban enggau apat tari nyadi apat bat enggau ading nadai berinsur nadai berubah tak agi tegar baka keterubah tadi wai nadai lelak nadai lubah. Laju baka ke selama tu au kering baka ke selama tu tadi wai. Nyadi sida tiga baring mata tunggal lejur enggau sagai tadi wai lama agi lemi agi tulang lama agi lemi agi tulang ba dia tu wai. Nama deh apat lalu ngerejang au dada lenjur udah nya tadi lalu tembus ke belakang kin lalu mati. Deh nya tadi pala lenjur perlu angkat ke apat lalu manjung au nanda kediri udah menang laban munsuh nya tadi. Au datai bebat dia deh benung sagai tadi benung meluku ngetat ke sabit sepiak kiba iya ngetat ke rang ngetat ke berang iya laban telih laban sabit sepiak kiba bat dia sabit bat tadi mega tikau ke iya nya. Ngam endar kena rekung keti nama nya sagai. Aaa nama deh pala sagai tadi lalu tingkil ari tubuh iya dia mebat pan lalu belanda landa ngambi pala nya lalu ngangkat ke pala nya lalu manjung au manjung nanda gaga kediri udah udah ngulih ngalah ke munsuh. Nyadi diatu ke tinggal mina empari mata tunggal mina empari mata tunggal enggau ading ke agi benung balat amai dia wai. Pama empa empari ko jerita wai. Uma sia ading nya keti menya ngelakar ngelakar iya tadi tu wai. Empari majak pedih ati lalu deka malah dendam ngagai madi dua iku ke udah mati tadi tu wai. Tikau ke empari lang ngagi bat ngagi ading tadi wai. Lalu ulih silat ading nama deh. Dia meh ading tadi wai lalu nyelam ke dalam ai kin. Meda ading nyelam empari palu nyelam ga tadi nitih ke iya. Enda iya nemu tadi ading nya ngelakar iya. Benung iya nyelam tadi ading pansut nama lalu rejang ading ngena ilang iya. Au rekung keti nya empari mata tunggal tadi peda udah lalu putus tekala nya rekung iya tadi neh. Aaa pala empari pan lalu dangkat ke ading. Au lalu ading palu manjung. Gaga sereta madah kediri udah menang ngelaban munsuh. Lalu pala ketuai munsuh ke benama Empari Mata Tunggal tadi udah ulih dipumpung ading nya mati Empari mati Empari Mata Tunggal tadi tu ai. Aaa meda sida tiga ulih ngalah ke sida tiga iku madi munsuh tadi tu ai. Panjai. Tuchum Bunsu Remaung Lubang au Pengelima Nyitar enggau Pengelima Ribut. Udah tentu agi apai seraya pan tuchum mega ba atas din meda sida tiga kering ulih ngalah ke reti menya tuai munsuh enggau madi iya nya tadi tu ai. Chukup pengaga asai ati aku igat. Laban munsuh udah ulih deh kalah kitai pia mega aku chukup meri besai terima kasih igat ngagai nuan ading bat enggau apat laban udah ngenan ke menua kami tu. Kita tiga dipeda aku lebuh ke belaban enggau munsuh tadi kering amai enda nyila nyilap baka apai kita suba. Kami tiga apai kita suba sigi nadai kala beserara. Enti kami bekayau munsuh pangan diri, sigi kami tiga meh dulu dasur ke orang tadi. Tang pama kami tiga udah mansang orang bukai anang semak. Kenya meh aku meda kita tiga asai ke meda apai seduai ti, asai ke meda apai kita aku tadi. Pia ku Bunsu Remaung Lubang wai nama ne munsuh meh separ ngelari kediri meda raja iya udah mati au lalu pulai nemu kini betunga tadi. Pengelima ribut au pengelima guntur palu pulai kediri ke langit lalu mulai kediri ke langit kin au sida serumah pan lalu pulai magang ke rumah au lalu belelak pan nama semua ngadu perengka pan nama semua nyadi tubuh bala munsuh ke udah mati ne tadi tugung dia tunuh dia pala ne tadi pan lalu dambi sida iya. Nyadi bala ke indu pan lalu nyambut pala ke dibai bala sida iya tadi ke pulai ngayau ari tanah ne tadi. Nama deh ba rumah tai ba ruai berandau meh sida apan nama semua da wai dia. Ading perlu bejaku meri terima kasih agi kati nama nya uhh munsu remaung lubang laban udah ngangau ke sida tiga tambah mega udah meri sida tiga pengering pengaruh enggau udah mega meri sida tiga uhh kati nama nya sabit tumbak. Enggau ilang nya tadi. Gaga bendar ati sida tiga wai. Sida tiga nyu ukai ngasai ke sida iya ke suba tang nyu ngasai sida tiga diatu jauh kering gari suba wai. Semua penemu temu magang-magang tubuh pan nyu bisi pengaruh magang-magang. Au pekenya nya tadi au nyu gaga ati sida tiga tu wai. Malam nya sida iya berami besai laban udah gaga ngalahka munsuh tu wai. Antu pala empari lanjur enggau sagai tadi digitang busur maong lubang beruai seria. Nama deh berami meh sida semalam malam nyentuk ke pagi tu wai. Nyadi pagi nya sida iya tiga bisi asai rindu ati au deka pulai. Ke rumah kin laban apai indai sida tiga nyu sehari semalam tinggal sida iya deh tentu apai indai sida tiga nganti sida pulai din pia ku ati sida iya. Em meda pia busur maong lubang balu bejaku ndai gat ti kita ka pulai nadai nya salah enda baka ngetan ka ku tu igat em. Pia ko bungsu maong lubang wai. Udah nya tadi ading perlu nyaut. Au apai aku ngira pengirau asai ati enggau indai kami tinggal di rumah din tentu sida iya ngumbai kami tu tesat apan nama semua. Laban kami tu tadi benung ka pulai nyu rebus ka menua kita kitu laban kami tu tadi semina madah ka sida laban kami tiga tu tadi mina madah ngagai apai indai diri empu mina nurun berikan lalu deka mulai kediri sebedau hari malam. Pia ko kami tiga tu tadi. Ko ading wai. Madah agi bunsu remaung tunggal nya wai. Ooh au mih gat nadai aku enda ngemendar ke kita pulai deh. Nya sepiak nya aja menua kita. Pia ku saut kati nama nya bunsu remaung tunggal. Nyadi tuai aku enggai enda madah kami tiga ke pulai tu legi. Nyadi bini kami tiga nya da bai kami tuai ngan nyadi ninggal ke iya ambi ke apai ngindai kami bisi meda sida iya tiga deh. Pia ku ading bejaku ai. Ninga pia au entua laki sida 30 nyaut au dum bai meh nya ga bini kita ungkup kita aku nemu kita tiga ulih nyaga anak aku enggau manah enggau naka pementas. Baka kita tiga baka kita tiga ke nyaga kita empu meh kita tiga nyaga anak aku ti iku nya. Aku mega nemu ati kita lurus pia mega kita sigi keran ke anak aku. Au nya meh aku tu tadi bejadi ke kita tiga dalam mimpi ngambi kita enam ulih betemu ba menua kami ditu. Pia ku Bungsu Remaung Lubang. Ninga jaku munyi nya ading bat enggau apat wai enggau bini sida tiga gaga ati. Au nama dep kemas meh tadi apan nama semua nyedia ke diri empu deka pulai ke menua laki sida tiga tadi duai. Emm nyaga diri diapai ila enti bisi maya lepa kami tiga mai laki kami nemuai ngabas nuan kitu ga tang enda ulih suah ngai ku orang meda. Mar ga orang lagi bala Iban mar ga bala mensia lagi enda arap kitai tu nya meh kebuah tadi enti bisi ngelimpang ngelimpang ngerampas ka kami tiga nemuai kitu. Ba iya enda jauh sepiak tu aja menua kitai. Pia ku sena wai bejaku wai nama deh. Nama ne sinu mati bunsur maong lubang tadi wai laban tiga iku anak dara ne tadi nyu udah pulai ke menua Iban jadi enggau Iban tadi tu wai. Ngai ne enggai laban utai tu udah dijanji ke sida iya Panglima Rimau enggau Panglima Lang suba tu wai. Emm ti kita ka pulai lagi nya kujun tanju ke iya. Pansut aja kita ari nya lagi lalu temu kita jalai pulai ke rumah kita lagi. Lagi aku ngatur kita pia ku bunsur maong lubang wai. Nama deh sida tiga perlu mupuk bebai ke barang au raga ke bisi ikan tadi pan lalu bai mega dema sida iya baru bini sida tiga perlu entudi sida tiga nurun ari ujung bilik nya au tenda berasai sema ku jaku enda tapus sepuluh kali nyingkang sida tadi peda udah sida tiga sida tubuh enam datai ba pendai rumah sida bat. Apat enggau ading din ba menua sida iya mamai din tu ai. Emm dia meh sida perlu niki au nengah ruai ne tadi. Nya meh orang ke beruai nyuai nyu rangap rangap nyau bengap bengap meda sida iya enam nya datai. Indai ni dih indai. Tu anak ditu ading bat udah datai udah pulai. Pia ku ading rerauh ari kaki lima ngangau ke indai tu wai lalu duduk enda lama. Au enda lama udah nya indai ading bat palu pansut. Au indai apat palu pansut ga ari bilik laban ninga apat bisi nyapa ari kaki lima. Peda sida iya tiga indai seduai iya indai sida iya nyu tuai wai. Nyu bisi uban nyu lubah pejalai wai kulit uhh jari nyu ngeriut apan nama semua pengudah ke tinggal sida tiga tadi. Indai perlu nanya nama amai kita tiga tu anak ading bat apat sambil megai megai jari megai mua sida tiga wai sambil nyabak wai. Nai kami metu indai aku tu apat nya bat nyin ading. Pia ku iya, mata sida iya tiga tadi nyu ka nya nyabak ga wai laban indai sida tiga nyu nyabak meda sida tiga tadi tu wai. Ukai nama ku nanya anak, kumbai aku tesat meh kita tiga ngelama tu. Tu nyu lima taun. Baru kita datai baru kitu. Kumbai kami udah mati mih kita nyanak tesat la kampung puang madah suba ka nurun ngiga ikan tu nyu pulai baru. Kumbai aku lesi mih kita tadi bendar apas ngena manang nadai palu ketawak ngiga sebelah kampung puang nadai mih kita nya. Pia ku indai apat wai nyabak lalu merap apat merap bat. Au merap ading nya nya tadi au. Beda pia tadi indai apat perlu tekenyit nai sapa indu tegi iku nya ke dibai kita anak. Dini kita bulih indu nya kada nantu nitih kita ari babas nyin pia ku indai apat wai. Au ukai nya antu di indai tu bini kami tiga kami tiga tu pulai belelang pia ku apat wai. Ngelaung ke jaku iya. Nyadi enti kita ka nemu, nyadi enti deka nemu indai niang apai kitai suba bebakih udu nguning apai sida indu tu nya meh kami tu ulih betemu. Pia ku apat wai nyadi bala peninga apai bat ading enggau apat tu udah nadai ne tadi au nya ke benama ke pengelima rimau pengelima lang tadi tu wai. Au pia ku indai abat wai. Nyadi niang apai suba ke bakih enggau apai sida tiga itu bejanji deka nyabung kami tiga jadi enggau anak sida tiga iku nyadi enggau anak sida apai tiga iku tu. Nyadi nama apai sida tiga tu dikangau ke orang Bunsu Remaung Lubang. Au engka kala ninga engka nya kala ninga aku enda menemu indai pia ko padah ading wai. Dia mih indai ading ngubat lalu nyaut. Au Bunsu Remaung Lubang kala aku ninga apai dinusi ke nya suba. Ku mai aku bula meh apai di nya suba. Nya di empu udah nyebut tu nya amai meh nya. Amat berantu ga apai di nya suba ka aku. Mayuh meh utai temu iya. Pia ku indai ading wai nyenguk sirut nya nyabak tadi tu ai. Aaa indai sida indai ading enggau indai bat au indai indai pat tadi tu ai. Mansang lalu merap menantu sida iya wai nama deh sium kuyu apan nama semua pegai kening pegai mua. Gaga meda au menantu indu sida iya wai bajik udu wai. Bajik nadai enu nyema ka agi tadi tu wai nama lalu dibai tama ke bilik. Au sena riti enggau niri ne tadi wai sinu ga tadi nyabak meh nya tadi wai laban penyelai iya tadi sida iya tiga tadi nadai indai baru ada ke dunya indai sida iya mati. Nya tadi nyadi penyelai abat ading enggau apat tadi baka nya ga baru ada ke dunya mati ga apai sida tiga sama nadai ngasai kasih sayau ari apai sida tiga indu sesena riti niri ne tadi. Sama nadai ngasai ke kasih sayau ari indai. Nya meh tadi nyu bala sisirut meh nya nyabak tadi wai pia ke tuchum pia ke nyabak meh nya tadi au deh sium entua indu seduai iya. Au sida palu tama ke bilik kin malam nya sida iya sebuat sida serumah ngayan ke piring ngayan ke pedara lalu begawai ke penatai ading bat enggau apat lalu malam siti da agi sida iya enam deh jadi ke melaki bini serentak. Ba ruai ba rumah tadi ba ruai dia. Ngambi sida iya bela enda ngeleka ka pangan diri nyentuk ke ili ila deh. Nama dibenung sida ke dipejadi ke malam nya deh wai. Bisi temuai siku enda kelala au bisi datai duduk ba ruai sida ading dia. Nyadi orang bukai tadi enda ga ibuh ke temuai nya laban ke sigi baka bisi enti bisi pengerami gawai apan nama semua sigi bisi orang datai tadi nya menarik ibuh ke nya. Mina udah pengawa jadi melaki bini tembu bat apat enggau ading enggau bini sida tiga ke benama ari keti menya Sena Riti enggau Niri ne tadi sida iya enam nunga temuai nya tadi wai makai berandau ngirup nama semua nyadi ke bendar iya temuai ne tadi apai sida iya tiga au apai indu ne tadi iya nya Bunsu Remaung Lubang datai mali diri nyadi mensia ngabas sida iya tiga mai udah ngabas. Ngabas sereta meda anak sida iya tiga. Ngabas sereta meda anak iya dijadi melaki bini malam nya. Nya datai dapai deh wai. Gaga mapai wai meda sida iya tiga udah belaki entap apan nama semua jadi enggau Iban. Taja pen darah ba tubuh sida tiga nya darah anak remaung deh wai tang nadai ngawa laban nadai ngachau deh. Nama deh betaun udah jadi bisi tiga taun sida udah jadi wai sida iya tiga serentak au beranak nyi nemu endar deh wai au nadai kala bejauh beleka ari pangan diri utai bulih magang bumai bulih berikan ngasu bulih magang magang enti ba kampung puang tadi nibuh sebut ke tadi laban enti sida iya tiga. Bat apat enggau reti nya enggau ading tadi enti ngasu enti nadai bulih utai pulai lagi sigi bisi bulih babi. Tina babi rusa danjung kapai sida iya tiga. Au nama ne beranak bini sida iya tiga tadi sama sama mansut ke anak lelaki magang magang nyi gaga mati sida tiga tadi wai gaga mindai tadi bulih uchu ga manah amai gamal wai bulih sida tiga. Nyadi orang bukai enda nemu sida iya tiga tadi udah bisi pengering pengebal. Enti sida iya tiga tadi deka nguji ke pengering pengebal tadi kin sida iya agi menua mentua laki sida iya ke remaung tadi duai. Kadang kadang bisi meh sida iya tiga nemu ai suba lebuh maya bini ke bedor uhh kati menya ribat ngandung tadi wai. Bisi nemu ai enda lama pulai hari meh sida tiga kadang kadang wai. uhh nama deh. Lebuh anak sida iya tiga tadi wai kira ke bisi bisi kira ke nyu udah nemu bejalai tu wai bisi dibai sida tiga nemu ai ka agi menua remaung Bunsu Lubang tadi tu wai. Nama datai ba din gaga meh mentua laki nyambut au menantu au anak sida indu tadi enggau uchu tadi wai. Nadai ne lebih gari nya pengidup sida pengidup sida iya enam wai taja penda sama menua sida iya aja nemu nyadi bala indu tadi sigi menua sepenyin tang jadi enggau menua ketiban ditu sida tiga aja ke nemu pengawa nya. Au nadai meh nya nekul nenggul penema semua tadi sebulan sekali ngabas menua apai kin mai uchu tadi. Ke nya lama-lama menya tadi tu ai nyentuk ke cherita tu pan alu ambis. Nya ooh happy ending tu ai. Akai sejam ah. Sejam tujuh minit lapan sikin aku nusi kitai tu. Nya apu rangkai beterekung tu ah. Kita ke ninga tadi enda ke nemu nyun nyurung ke aku utai sebelah nya neh. Kena nuchi rekung aku pama mene wai. Nyu meresu asai munyi nyawa aku tu nusi kita ensera kita mayuh mulah ka aku ngai enda tusi ka aku ensera ga lagi pama bedau tinduk lagi wai gaga meh ati ku ai laban mayuh aku macha komen bisi ke madah kediri peninga ari Bintulu peninga ari Miri. Peninga ari Kapit, peninga ari Limbang, peninga ari Lawas, bisi mega peninga ari Long Teran au Johor Bahru, Singapore, bisi ke siku da agi madi kitai ke diau menua orang putih din kati ke nama nya. Sweden ka asai ka aku. Bisi ari Papua New Guinea manah amai wai. Gaga ati ku ninga kita laban selalu nyap support nyukung Bujang Pegari nusi ka kitai ensera. Au bisi siku ari nya ke benama ka uhh aya aku ke benama Majang ke gawa ba Saratok asai ka aku. Ni di Tuan Majang au agi nyaga orang kerintin dia Tuan Majang. Jaga pengerai tuan kami di Miri ditu balat amai agi zon mirah. Kemari 53 positif kemari tuan. Uhh Lengka aku naka tu dulu cherita kitai panjai amai. Au aku tu nyuka makai ga tu. Bedau makai ga aku tu tadi tu ai. Jam diatu udah pukul sepuluh malam. Kami di Miri ujan wai. Agi begau bubuk kami wai. Kati menua kita tu wai. Agi bisi bubuk kini dia murah diatu. Uhh tiga ringgit sekilo wai. Nah nemu menua kita deh. Au ila kitai betemu baru ai au anang leju au. Laun ga aku madam ke tukun api kitai malam tu panjai cherita kitai. Nya aja ari aku nya bujang ari Pangul Libau nya bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja anang ninga semua. Siga semak selalu always support this channel. Bye bye.